Mo like ẹ. Aha, bọ. See now. But you are a good boy. Mo nọ kpọkpọ. Mo like ẹ. You like ẹ o. Oh, mi ẹ no ya de gbe yi. Ipa mẹ sha. Oh, oh. A do patronize uwa wọn. Ya zẹ gbe o. Kí wá wo yìí? Ẹhẹn, lari, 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 lari. Epa. Kí wá better person. Epa. Correct person. Kabo. Oga, okay. Sobo, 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 sobo. Yeah, yeah. Ito ma o. Wa ya la ma bi. E customers ni ya fẹ, iran wa ta yọ wẹ nọ. Iran wẹ boy ni rhie rre ni, iran te gua ni, iran wẹ gu na. Ne ma gha mu wẹ, wẹ ma ka ja yi, ma gha ma wẹ ya ma, vbe progress rre. Kakabọ. Ma e good. Kakabọ. Ma e good. Ọni area wa improve. Iya. Improve. Ne ma ka gha mu wẹ. Iya. Wẹ vbe ta kherhe ya, oko. De mẹ na wa tian wẹ na wa yo gangan na. Wẹ. Vbe madam ni ne ban. Ne u kpe camera ọghẹ ni. Ne u kpe camera ni, ne u wa kpe ban, ọ ma kpe ban. Ovbi mọtin, ovbi wa kpe wọ kan. Ọ wẹ tama wẹ, a wa na mọtin ke factory de. Rhie ni, rhie ni, rhie ni, rhie ni. Wẹ ru gọmọ. Wẹ ru ọna nọ ya, ha? Wẹ ru gọmọ. Ne a rere bu owa. Osanobua bu owa. Do a bọ, ya bọ vbe igue. U bọ vbe Ẹdo ne ọ ba ye. Ya bọ enu Benin. Epa. Make dem give me one bottle. Ra bọ la egbe. Ezaza la egbe gi wa. Rhunmwuda wẹ ne u do ta wẹ, a wa bẹ ye ua. Oko. Go back to work. Idiot. Hello, Jinoka. Kiwa, kiwa. Pardon. Kiwa ne okpia. Ebe esu. Egbe ne uwa mu na ọ fit wẹ gbe. Bẹghe. A wẹ na gbọdẹ na tẹ ẹmwata, uwẹ wa kuọ. Mẹ wa khian dee ban, egbe ya la wa ghi mẹ. Mẹ na wa suẹn phone. Mẹ na wa yo, mẹ ghi ya suẹn like nẹ. Eh? Te uwa fian wu. Mẹ wa fian wu. Ọ, epa wẹ si, ọ ye wẹ mẹ wẹ. You dey give me lyrics. Ọ de jọ gbe. Kede wa ya mu egbe sẹ. Bẹghe ọ tu kpẹ mu, ọ tu gogogo. Ube bata mẹ na. Bẹghe, America pass. Ugbẹn na ghi miẹn igho na. Car wash nọ. E car wash na winna. Mẹ a gele kpe imoto kpa. Mẹ a kpe imoto, ọ lọrọ ẹgbin mwẹ. Ne ọ yan wa benefit imoto ni mẹ kpe, iran wa ghọghọ. Uzọ yan. Iran wa benefit imoto ni mẹ kpe. Ẹ ta gi wa ro bia. Ẹ gi wa ye mu mẹ igho nẹ. Ha? Ti ko wa fun ya. Wa gualọ igho eso mọmọ rẹ. Bọrọ wẹ wo. Only pork miẹn vbe ẹvbo nẹ. Hah? Only pork. Ne ọ khin lẹdẹ. Ne ọ khin lẹdẹ ukpo. Ọ wẹ ne mọmi rẹn gho ne iran ye ru. Ne wa fi emwi ya nẹ. Ne ọ mẹ kene ghi ya. Okpia nọ a khuo. Okpia okhuo nẹ kua. Ọkhọ okpia vbe aro. Sokpan ọ mwẹ ẹwẹn. Wọn nọ ghe. Iye kekeke. Okhuo nọ. Ekẹ, ekẹ. Isokhuo anyway, isokhuo. Gẹ nọ. Ki wa nọ okpia. Epa. Gẹ, u te yọ gbe o. Bẹghe ẹre. U te yọ gbe. Eni mẹ i vbe lele epa. Iwe bi mu vbene imẹ ye. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Sẹtin biẹ ọmọ vbene imẹ ye, ẹ lele unu mẹ. Wẹ vbe ghe ọmọ vbe imẹ lọghọ na biẹ. Ẹ, iwe wa, mẹ lọghọ na biẹ. Mẹ lọghọ gbe na biẹ. Ki wa nọ okpia. Epa. Oo. Ude. Ẹ wa ti mẹ, I wa love wẹ demọ demọ. Mẹ to tẹ mẹ lẹ. Ya. Igho ne ọ gu wẹ rhie ne ọmwa. Wẹ tie owa do rhie ne ọtuẹn le ye owa. Ọni monkey dey work, bamboo dey chop. Ki wa, ki wa. Epa! Gẹ, u wa kuọ, my brother, e to re. I gele kuọ pa. De yọ gbe. Ọmọ mi mẹ ma isi. Ama isi. Iwa. Iwa wo yi. Epa. La, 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 la. ya kpe mu sẹ, emwi ne I wa tama ban wẹ, iwinna ne uwa winna, wa hia. Ọmọ wẹ vbe ni wa hia. Wa hia, wa hia. Ọ rhie ma wẹ, vbene uwa tama ni wẹ, wa kpokpan, a ya rrie evba extend, ẹmwata gele wa ta. Ebu wẹ believe. Gie owa gie uwa. Epa. Gie owa gie uwa. Baba le gbe. Better person. Wa tọ. Manage. Ikpẹgbe o. De 30 minutes ya wa gbe, ya rrie evba wan. Customer rre, wa check to yan o. Ma. 20 moto. Ẹmwẹ wa ke career. Mẹ ma na unu gbe career. After 20 moto, you give me 500. Before you give me career, I'll kill you. Imoto ẹre gbe ya tu le fi owẹ. Ya tu le fi owẹ, customer gbọn. Ne u na gie egbe ọkhọ mẹ ma. Ọna moto epa mẹ. Ọna moto epa mẹ. Jeje to boy. Jeje to boy. Padẹ, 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 padẹ. Ọna imoto epa mẹ. Imoto ya fẹ nọ rhie ma, ọ wẹ pa, moto epa mẹ. Uru ẹwẹn o. Jeje so ku moto epa mẹ. Ọna imoto epa mẹ. Jeje, ikpe imoto na. Ikpe imoto na. Iran gbe ni wẹ lele imoto nọ rhie ma. Imoto epa mẹ, kene ya rhie. Padẹ, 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 padẹ. Jeje. Padẹ. Jeje. Gi wa, uru ẹwẹn o. Gi wa ru ẹwẹn. Padẹ rre. You go red o. Me red. You go red o. Me red. You dey push me. I will push you. Jeje wẹ. Ibe, padẹ. Jeje. Padẹ. Si imoto na gie. Ẹ o, padẹ. Jeje. Ya lo, ya di with wẹ o. U gha de bọ kan mwẹ, Jeje. Jeje, ikpe imoto na. Jeje, ikpe imoto na. Padẹ, padẹ, padẹ. Ya kpe imoto na nẹ, ya di with wẹ ban. Jeje. Gu mwẹ kpe imoto na nẹ. Ya kpe imoto na nẹ, ya di with wẹ. Ne wẹ ne bọ ya o. Jeje, jeje, unu ma mẹ yan. Wẹ. Jeje, do what I was. Wẹ. Jeje, jeje, do what I was talking. Jeje, lẹ fo nẹ. Jeje. Wọ lọ ẹbo. Wetin dey do what I dey? Uru ẹwẹn. Jeje, jeje, ya kpe imoto na nẹ, ya di with wẹ. Ya di with wẹ. Ilé. Muda gbogbo elu. Ó bẹ lele mẹ gbinna. Iko ede egbe wọ. Wẹ okhuo ru owa. Ọtẹn mu okhuo ru owa. Ẹ ghi rrie Agidigbi. Ọle mọ rere. Ẹ, Agidigbi. Agidigbi. Another one. Another one. Ọtẹn ni yẹn vbe silo okhuo wẹ, wẹ vbe gu ẹguan. Unu ya, ọkpa bi yẹn fọ. Ọkpa. Edugie a mu ikhuo different, different woman. Edugie mu ọkpa mẹ. Unu sẹ mi na wẹ ne wa hama na ọtẹn ni. Wẹ vbe gu ẹguan. Ọ silo okhuo gbe. Ẹ, yẹn vbe gbe ọghọ ye gbe, te de gbe ya mu okhuo. Edugie ma na kue, emwi sunu ọnọ na. Ọna sẹ na wẹ do tama wẹ na. Ẹ nu vbe kpa nu vbe ya disturb iran vbe owa. Wa wa ku se evba ne uwa ku gualọ eke tota ye ọtiẹn ọ tu nẹ. Ọ ma tu nẹ la owa. You dey support am? Ẹ ti support ẹ. Ẹ wa gu ẹni tota ye gbe. Uwo wa ni mẹ a de ọna. La o, u ya ya disturb iran. Ebe di ni. Ẹ, ọ tu nẹ, ọ tu na tu mẹ, tu bi mẹ, mẹ a vbe gu ẹguan. Awa. Mẹ a vbe gu ẹguan, ọ si lo for that bed. Ime a ma so da iwo wa ni na. Ẹ vbe ya sobọ uro. Agos. De wa igbo khian wa vbe la emwi uwa rre. Ẹ o, erriọ uwẹ wa, erriọ uwẹ khian wa do ọna khian vbe agbọn. Baba, dọghe nọ khin vbọ? Vbọ zẹ ne u ma na, ne u ma ye emwa agbọn ruẹn? Han? Ẹ te a wa gbe, wa rhie ẹwu yọ, u rhie talawẹ yọ, wa te wa re nẹ, u vẹ gọ, u wa la re. U wa bobo lele idun na ya khian fẹfẹfẹ. Erriọ uwẹ a wa ya do wẹ vbe agbọn na. Baba, mẹ ma understand uwẹ. De ne si talẹ mẹ vbe owiẹ na. Ẹ o, uwẹ mẹ ye mu asẹ ne ọ khẹke, ne ọ emwi ne ọ khẹke, ne ọ khẹkuẹ. Han? Ya ghe gi wa na okpia na okhuo. Ẹ te a gbe ọkpa, ọ rhie car wash, ọ ya khuan igho rre, ọ rhie la owa. Uwẹ i mẹ gie egiwa. Ẹhẹn, u ma vba ya. Ne imẹ ya kpe imoto vbe car wash. Ne I ya kpe imoto vbe car wash. Iran ya nọ kpe imoto nọ wẹ nene car wash ni, de ne uwẹ ma sẹ vbọ. Baba, a gua uwia, a gualọ iwinna rhie ne imẹ ni, ne ọ gha rhie igho gi mẹ ẹdẹdẹgbe. Vbene uwẹ wa da ghi kpasẹ na, eba mẹ gualọ iwinna rhie nuẹn. I ma rhie wẹ ye school. Rhie wẹ ye school nian. E gha ye vbe igie owa, u ma rẹn. Ebi gha ye vbe igie owa, u ma rẹn. I rhie wẹ ye iwinna, a wẹ a rhie tape ye erhan, u ma rẹn unu nọ khin. Wa wẹ ne unu ẹsẹ. Mẹ sẹtin wẹ winna. Dọghe iwinna ne ọ rrọọ ne uwa ne ọ wa si ọnii ra? Iwinna ne ọ ya diguẹ igho vẹn, I do a diguẹ igho vẹn, iran do a gbọn, ya do a gberra, iran do a ghe mwẹ evba nii. Mẹ wẹ winna, mẹ wẹ Osanobua wẹ erha mwẹ mu owa. Erha mwẹ mu owa, wẹ erha mwẹ na hin, ne I ya wẹ winna. Erha mwẹ owa na wẹ ya oyi. Ọ gha owa na wẹ ya oyi agbọn. A te miẹn wẹ sẹgẹ ne Osanobua ya tie mwẹ. I khian. Ne a ya miẹn wẹ rrie owa na vbe ukhu, I wi lẹ ne 20 kẹ. Baba, wẹ ne ọ sunu, e street mẹ wa ye na, e street na khian na wa vbe make igho mwẹ. Wẹ wa sẹ odọ ra, e street na, ẹ mẹ khian na wa make igho mwẹ. Wẹ wa vbe a le street ni khian. Wa wa vbe le street ni la eghan, ẹ vbe kha ru mwẹ ra. Say bye bye to your father. Wa! Baba, u miẹn erha miẹn iwẹ ne ọ gualọ dee. Baba, la wa ọta lẹ mwẹ gbe. Vbene wa bẹ mẹ ne street mẹ wa vbe rrie na. Street wa vbe ye na. Ghẹ ne a ya miẹn wẹ erriọ dee, ọ bu ẹghẹ ne Osanobua ya tie mwẹ, I mu owa na khian. Da na miẹn wẹ owa na wẹ ya oyi. Bros, how far na? Go wash. Go wash. Aye. Charles. Ọ zuọ ni nọ ma ma ni ghẹ gie uwa. Ọ ya report mwẹ ma ọga. Ọ ya report mwẹ ma ọga, wẹ sunu? A wẹ te lele drag customer ma. Ọmwa ni nọ ki gu erre ne imẹ ma iwinna, ne imẹ ma vbene a gbe imoto ẹre, na ma vbene a gbe tyre sẹ ẹre, wẹ hia hẹ. A wẹ te imẹ lele drag customer. Bros, gu mwẹ wa tama uwa. Ọmwa ne uwẹ put through, u na ma iwinna, u na ma iwinna, u do ghe na, u ma bẹghe emwi ne ọ i do a ru wẹ ẹre. Ọ sẹ vberriọ wẹ iran wẹ igue, iran ke muẹn rre, igue ọ ke rre. Ẹmwẹ wa lo nẹ. Ne a miẹn wẹ ebo, iran wa lo ebo kakabọ. Iyayi ghe ovbi ọmwa ni wẹ. Iran wa lo. Iyayi vbọ lo. Ẹmwẹ wa lo, bros. Ẹmwẹ kakabọ. Everywhere just well. I'll check if you understand. Every motor well now. Vero. Wẹ ya rre vbe na, ẹ ne wẹ ya rre vbe na. Daghe nọ hivbọ yi. Enika, ẹ na gbe enika rre. Akhuẹ, egbe e pant wa igba rre. Hey, Osanobua. I, erriọ vbe miẹn ọmwa ni winna egbe mu a. E seduce uwẹ, I do a seduce avbe customer vbe emwa. How is it your business? What can we bo? La ẹgu emwi na ọ mwẹ miẹn, unu mwẹ ta. Ẹhẹn. La ẹgu. Ọnọna ẹ, ọ khian kie wẹ kpọ ẹ. Emwi na ọ miẹn ya, ẹ unu ta. Ọna khian kie wẹ kpọ ẹ, ẹ ọ la rre o. Ẹ vbene u do gualọ igho, ẹ rre do gualọ igho a. La ẹgu. Wọ khama emwi hia kpọ. Emwi nọ sẹ na guan ẹ, wẹ. I wẹ ẹghẹ ne u ya rre vbe ẹghẹ ni, e gown gba rre, e gown ne ọ sotọ ni, ẹ u gba rre. E panty, e knicker, maybe akhuẹ, e duọsi, ẹ u khian igba rre. Jojo. Jojo. Eh? Wọ khian tama emwi hia ọzọ. Ẹ o. Ẹhẹn, ọ họn mwẹ ye panty ya gualọ, ọ họn mwẹ ye bra gualọ, ọ ma kan wẹ. La ẹgu. Ah ah, wẹ mẹ the business of wẹ. La ẹgu. Eh? Na so you take dey hustle. Emwi ne ọmwa mwẹ, ọmwa ya hustle. Gu mwẹ ye emwi ne imẹ ya hustle. Ọ ma kan wẹ. Abi ẹkpo wẹ gọ ni khian la. La ẹgu. Let me down. Say wẹ. Ọ ye vbe tie a miẹn wan vbe emwa. Hey, brother. You be fine person. Ikọna ghi ma wẹ na. Eh. Ẹ wọ lọ gualọ. Ẹ wo. Eke friend Edogie again. Oh, Edogie. Edogie. Edogie vbe mu vbe. Ah ah. No vex o. Na you come that Friday night. Na you come Sunday morning. Eh eh. Oh. Ekele Edogie a mu emian mwẹ. Na so I go dey look am. Like this now, I take dey look am. Then me go kill am. Na so I go take dey look am. Ọ bụ ta iwo. Tell him, huh? If you hear me, me no dey follow again. Tia nẹ. Gẹ, una okhuo na dekun okpia nọ flirt. Okpia na vbe gheghe the girl wẹ ọ ma da ẹre. E character ọ change ẹre. Mẹ ya Edogie. I ma miẹn emwi okhuo dẹ. Edogie, ọmwa ne ọ ma nọ nian. Are you this house? Me is this house. Eh, cheat ni dẹ rre ban. Sokpan ọkpa nọ, ọmọ khian te rriọ o. Wa mu oro wa wa. Ba cheat. U de vbe gu mwẹ. Eh, Friday, so wa rrie na. Edogie, Edogie go marry you. Eh. Ọ te vbe ni ghi ma. Ọ ma wo wa wa nu wọn. Baba, e juice vbe deba e. Good. E juice, u si aghẹ mwẹ vbọ o, u si aghẹ mwẹ juice nọ, but reason ya. Say make I drink goose. Ọna Edogie a wa rrie, ọna wa de vbe ere. Ọna Ẹdugie a rrie. Ẹdugie a rrie ighe ighe. Hello. Yo sare mẹ. 10,000 rẹ otete pillow ni. 10,000 naira ni. U rhie 5,000 nẹ vbọ. Ya tie wẹ, ya tie wẹ. Duwa. Vbọ sunu? Problem. Wẹ mẹ mẹ rre kọ. Wọ. Okpẹ wa ya dee. Igua ẹguọ vbe gbe wo. Epa. Iran oni iran, iran obọ ghi rre emwi ne ọ kẹkẹ vbe ẹmwẹ na. Vani ghi iran na press go, vbọ sunu na, gu ẹ. Pharaoh, Charles, Ebajeje. Customer wọn a rre. Iran oni iran hẹ mobọ miẹn mwẹ re. Ẹ wo, ya gun ẹwa mọ. Ma. Deni a gbọ wan wa. Vbe car wash mẹ. O de yọ nẹ. O ti yi. Egbọ na miẹn. O tama iran na. Ọnisẹ, iya. Ọnisẹ. Gẹ. Imẹ rhie ọghọ ne uwẹ, u da wẹ, vbene customer ya tẹ mwẹ, wẹ tama wa, iran mwẹ ya, iran mwẹ ya. Are they mad? Wa only hear man. Take your time. Take your time. Yan, yan, yan. Ki wa, ki wa. Epa. Charles, woi. Charles! Sir. Agua bẹ yọ a. Ivẹ bọ lẹwa gbe a. Awo sir, dọmọ sir. Uwa mu emwa na rhie ayi mọ bọ a. Awo sir. Ẹ o, vbọ su egiwa? Egiwa bu iran dee, ọ wẹ customers ọ ghi yẹn. Ne ivin imoto yẹn ni egbe, imoto iran wa vbe ya kpe. Ah, epa, ma ma rhie obọ kan customer ghe, customer vbe rre, ma vbe ne iran wa kpe imoto, ma vbe ya kpe imoto iran, sir. Charles, ye wan yu. Ye wan yu ẹ. Dọmọ. Ekhue mu uwa. Wa ne egbe gba na, obọ wa gba ne uwa. Ha? Ibẹ ne ọ wa rre vbe nodẹ, ọ ma suẹn wẹ, ọ miẹn wa customers. Ọmwa ne mẹ te gha gbe ma guan na ghẹ tie wẹ nọkpọkọ, ọ gbe viọ owẹ ye otọ, ọ gbe rhie okun, ekhue mu uwa. Dọmọ, ẹ gbe sa. Rhie wan yu uwa. Ẹfẹ kẹdẹ ọmọ miẹn. Dọmọ. A rhie ọkọ, ẹ nọ tama na dẹ, wẹ mu uwa. Jas, Jas. Jas, Jas. I no tell you say I go meet una. Wẹ mwẹ, wẹ wẹrẹ ọzuọ na, wẹ mwẹ winna. The grace. Wẹ ni gba ho ni wu fua. Cook you kpo go die go. Mumu. Unemi rọkpa. Nipa uwẹ ne gọ. That one na small one. Ẹn, uwẹ wẹ wegbe. Ya tama wẹ mẹ wegbe sẹ uwẹ. Oduga. Wẹ Oduga. Emi be Oduga. You see here for me na. Ya vbe tama wẹ mẹ ọ ka sẹ ẹmwẹ na khẹ uwẹ. Ọzuọ. Daba fẹ kọn. Ọmwẹmwẹ. Daba fẹ kọn. Akhian. Wa gha rre evbare, if you wan come buy something Oshomole, condom fit give am. No stay wey go since 10 years. Who come this year go make am? All right. Yeah, you want people. All right. Imade! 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 What happened, nonsense? Eh? Eh, when maybe when we how we say you are. Oh my God. Ete wẹ mi wẹ wian ta. Ah, ah. Ọni ghẹ ghi yẹn mwẹ. Ọ khia mwẹ. Eh? Enezi ni ọ na uki mwẹ obọ. Ọ uki mwẹ obọ, I na ye force ya ban nuẹn. So, ọ na suẹn khia mwẹ, I ma sẹtin ọkpọn. And then? Ihiẹn gha khia ruẹ. So, ọni mẹ viọ ye otọ ne u gu mwẹ họ for that simple reason. Ne u di ihiẹn ne ọ ma ma ne u ya fix. U na si ukpọn mwẹ rae. Ẹ, mudia nẹ o. Ọ nọ sẹ wẹ na fi eke wẹ gbe bu mẹ a dee. Ẹ o, ẹ ne u du ukpọn ne u de gbe ruẹ nọ. Ẹwẹ. For your information, mẹ vbe wẹ ọkpa usun okhuo ne ọ vbe ma nian wẹ kherhe ne ọ kẹ vbe agbọn, ẹ wẹ vbe khin. So unfortunate. Okhuo ne ọ ma tie ọkpọn khọ okpia ne ọ rhie ẹre. Ẹmwẹ ne ọ ga ya o. Uwa. Ẹ, vbene uwa ya ko khian na. Ya de nuan dẹ. Wa rre, wa do gha hẹ wẹ vbe ba. Abeg, la wo ghẹ, go and get washing machine. Ya de washing machine, my friend. Ya de nuan, ya de nuan dẹ. Wa dẹ wa do gha hẹ wẹ vbe ba. La ọni sẹ, a ma ni do a họkpọn. Mọmọ khin na ye họkpọn. Avbe girls ni rre Ẹdo nẹ, iran wa ya. Avbe ikhuo na ye fertilizer akoko ni vuọn Ẹdo, iran ye vbe ọkọka drink vuọn, ewe a ọghọ ma gbe iran khin. Ukpọn ekẹn iran tie, ọ wa tin le evbare. Ọ wa dọkpa rrọọ vbe gu wẹ. Wa rre do gha hẹ wẹ vbe ba. Ẹ tọlọ rre rubbish. How far na? I just dey, my sister. Na wa o. Uwẹ na wa vbiẹ vbe edian, ọ ghe ya wa dia, uwẹ wa ya bolo vbe na. Egbe ya wa wọ mwẹ. Abi? E ya wa mẹta mu first. Egbe ya wa wọ mwẹ. Emwi ne mẹ a ta. Ọ ghe emwi iran tie na, ebo ẹre avbe Giwa, ọ do too much gbe. Anọ Giwa. As in, Giwa wa ọni wa ru lagbọn ya, vbe ọ wu irẹn? Ọ ghe too much gbe o. Irẹn wa wu sẹ gbe ẹre. Wẹ ne ọ wu mwẹ dẹ, ọ na report mwẹ ma epa. Vbene u ta na? Wa na wa te, vbene wa te, wa van mu mwẹ. Ọ na wa van mu mwẹ, egbe vbe wẹ mẹ sef. Like, seriously? Giwa na report wẹ? Eji, u ma ti ya nẹ wọn. U ma ti load ẹre. Ya na load ẹre. Ma load ẹre o. A ghẹ. Wa rọ fọdọ ẹre nian, wa gbẹ. Tọ, I wa ye na wẹ yẹn, I wa overhead ma ya. Giwa, I wa do a usẹ gbe ẹre. Ọmọ. I wa do a usẹ gbe ẹre. Kakabọ tua, I wa do tua gbe. Ẹ o, Giwa ma rẹn ghi mọ dey street ya. Ọ ma rẹn. Giwa no know say na me own street ra so, I no understand. Giwa nọ vbe rre do, nọ vbe rre do vbe ma mwa. Giwa ni bẹsẹ, a position ye ke nọ hẹkẹ. Thank God say you know. A wa position ẹ. Okay, na wa position ẹ kakabọ. Jimmy, Giwa, ne vbe mobọ wọ wẹ. Ọsẹ, ọ wa sẹ na wọn rẹ ya o. No na, we go fuck am up. A wa fuck up in a position ẹ. Ọ sẹ gbe emwi na ni a ma ni gbe ma vbe gba na. Ẹ nọ vbe do bi dọkpọ na khian. E no fit sup. No fit happen. Oh, e go fit do. Ẹrọ wa. Forget ọni ighẹ ọre imẹ na sọn. Ọni pay account na wẹ like that, I no understand. Akpa ẹrọ wa, ẹ i ba bẹbẹ vberriọ. Afan. Osanobua, see your designers. Are you serious? Usegbe, abi mama is power. Baby, see where shine here. Sikẹ, sikẹ dian. Sikẹ. Sikẹ. Afa, de vbene ọ gu wẹ vba. Oya, ta vberriọ ni, mudia na gu mwẹ tobọ mwẹ gualọ ẹre. Egbe ma hẹn wẹ. Mudia, sikẹ mwẹ. Sikẹ rre. Oya, da mwẹ yi. Da mwẹ yi. Da mwẹ yi. Da mwẹ yi vbe na. Iji. Ni da wẹ yi. Iji. Ma rẹn ọkpa ẹko ruẹ. Ena ọ ghi ra. Ena ọ ghi ra. Ya vbe you fuck up. Iri abi? Nothing wrong. U ye ni dọvbe. Akhuẹ wa, ọ ya do vberriọ na. ATM ọghe wa, vbe wẹ okhian na ni. Ah. Vbe wa rhie ne wa. Gualọ rhie, worry. Akhuẹ, ẹn? Wẹ gualọ rhie nẹ. Iji. U ya mu ne rhia na. Ẹn, uwẹ rhia mẹ. Iye, iye, iye. Akhuẹ na, do a rrie owa. Iran rrie owa. Ọ ma. Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Ẹn, a rrie owa. Kọ. Ah, ah. Ehọn, emwi ya ye. Egbe na ya yan wa. Mẹ ọ ghi na tie ruẹ. Mẹ te wẹ khian khama ruẹ wẹ iro ni miẹn. Ọ vbe yọ rre nẹ mẹ ghe, ọ ga ya rre wẹ ọga mwẹ ro ni miẹn. Ẹ na wẹ mọ rẹ. I de wẹ wẹ, ọmwa ne ọ wa rẹn ne egbe, ẹ wẹ sisa. Ọ sẹ una rre vbe ẹdẹ, ọ na wẹ iro ni na, ẹ na ma ya ma re. Ọ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne I do observe ye egbe ẹre, ọmọ ne ọ wa ru ẹmwẹ, ẹ i wa nọ vbene imẹ tuẹn. Ọ ya mwẹ gie na tie ruẹ. Wa tọ kpẹ, u ma to ghe. Vbe ọghe ẹmwẹ na wa ru ni, iwinna ghẹ wa ni. Ọ zẹ ru ẹmwẹ vbe igue, ẹ i ye mwẹ na ke igue rhie imoto na rhie adiẹdẹ. Ọ na wẹ ne iran ya gbe ọre rhunmwuda ọ talọ nẹ, ẹmwẹ ẹtin ne ọ ya khẹ igbinna vbe igbinna dee. Ne ọ vbe ya sẹ Ẹdo, owa imẹ vba. Ẹzẹzọ ẹ ọ gui vbe owa. Ẹ ọ na iwe iran ne uwẹ winna. I do ghe ruẹ wẹ na ọmwa ne ọ ma okhin. Ọmwa ni khuẹ furre okhin, wa te vbe gba ruẹ. Ọ ya hia rhie bu ruẹ a dee. U la obọ vbene condition ghẹ ye ni nian. Ẹgbẹe emwa ne ọ ye vberriọ ne iran wẹ mwẹ sẹ. Ne u la wo ne u gbe, ne u gu mwẹ gba ẹvbo ye ghẹ lahọ. I gha ya vbene uwẹ kha, a wẹ vbene u kha. Sokpan ọkpa nọ, ma miẹn car wash mwẹ na. Emọ ne imẹ ma iwinna, ẹ ya miẹn, iran khian ọka khin loko. Wẹ tama wẹ na. Ọkpa ro nian, wa miẹn car wash ọghẹ vbe uwẹ lu odẹ ni. Ọka nọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ye gbọn okotọ mẹ, ọ rre wẹ, baba, ọmọ, wọ zagbọn nọ ma rẹn, wọ, ah. Wẹ na tọbọ na, my brother. So, erriọ nọ, iran na gele mu ayọ vbene ọ khẹke. Wa miẹn nọ khian ye. Uwẹ sẹ. Ya vbene u khare. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ya. Dọmọ. Họn. Uwẹ sẹ. Wa ko. Yo, ma, uwẹ sẹ. U yan do. Yo. Oh, Charles, then I go see finish now. Ah, wetin dey happen? Which kind of thing is this now? Why you use my phone? Ah, your so? Eh? Ah, I miẹn evba I na vbe lo na, imoto ọkpa na wa vbe rre, evba I na wa vbe bẹ. Let me try again. Eh? You no know as I take go dey hustle for other side dey bring. Wa fine, ima ka gbe, ima gbe a. Right now, go refill me. Ah. Go refill me some. We are going there. You want big picture now? Ah, na small I use for inside now. Na small you use for inside. Na your money I take buy am, and you go where you do am. Ọsẹ kherhe ilo. Richard, wẹ he, uwẹ, nọ ladian, I ke do de ba kọna. I'll feel am. Na you just dey shout for me. I'll feel am. Na so I'll feel am. Me dey shout for you. You want me to? But na small I use now. Don't use me play o. Ọmọ ìyá dẹ, I'll buy put. I'll buy put. By myself. By myself. I'll buy put. Hey, what fucking you have for you now? I want for this girl. Come on, so. Igho mẹ ne u rhie evba, ne u rhie vbe kiri igho mẹ ya rhie ẹgun mẹ. Baba, ma ni igho ne u gba mẹ mẹ, di igho ne tama wẹ irigho. Igho. Agbọn sẹ dọmọ, dọmọ vbe ne ọ ya rhie igho ni. Ẹ mọ rhie ẹre. Agbọn sẹ wọ rhie ẹre. Ẹ mọ rhie ẹre. Agbọn sẹ, vbene I ghe ruẹ na, igho mẹ ne u ya gie ologbo owa, wẹ ne u ya rhie ẹgun mẹ. Ẹ ma. U ma wan ne ọ ya rhie igho agbọn. Baba. Tọmọ ne ọ rhie ẹre, uwẹ wa sẹ vberriọ ne uwa like rhie igho yi. U ya do mẹ. Wẹ rhie igho ya, wẹ tell me wẹ ke drop there. Mẹ tell me wẹ ke drop there. Tọmọ ya go rhie igho ba. Baba, ẹ ma rẹn. Inu ima gba rre owa na agbọn. Wẹ wa wẹ egbe sẹ udu vberriọ nẹ. Ọ ma muẹn kene imẹ rhie igho yi, u ya gie ọlẹ evba ni. Kẹkẹ vbe tie ẹmwẹ ne u ya rhie. Baba, ẹ ma rhie igho, ẹ ma rhie igho. Ẹ o, baba, gun ẹgun mwẹ ne ọ vbe ọta kpa, ẹ ra wọn hin. Wẹ ra. Ẹ ma ra dẹ. Ẹhẹn, vbe ẹ na miẹn. Ojẹ ukhun sẹtin siẹn ojẹ ukhun. Yo ji. Agbọs. Agbọs, mẹ gu ẹguọn na viọ obọ ye ẹkpo. U ma na ya rhie igho ni iyeke u na rhie ẹre. Ma na rhie ATM card mwẹ iyeke u na rhie ẹre. Ẹ wẹ egbe la owa na. I wẹ ẹ wẹ egbe la owa na, Agbọs. Wa wẹ egbe fi ọwẹ ra, a miẹn ma na fi akpa wọ, wa yọ ọkpa khian, u wẹ wẹ mọ biọ. Ẹ wẹ egbe la owa na. Ẹ wẹ egbe la owa na. Vbe owa erha mwẹ. Vbe ya ru. Akọsi ya ru. Vbe la owa na. Wa wọ dia wa. Ojẹ ni. Ma wa viẹ evbare for a second. Uwa so. Amẹ nọ na nu manage ẹre, e mama put ya levba nẹ ban ya bu ẹre. I sẹ evba, I ka sẹ iran wọ ma ẹga. Is this where the fire beat? E bread rre mọti ka manage ẹre. I now go kitchen. The pot was full. It came full tomorrow. Ọ ghẹ worry, a ya cha nẹ. Ya ya do emwa mwẹ guẹ later, ya ya dẹ guẹ. Umana dẹ. I go work for your eye. Ah, mẹ gbera vbe odẹ, iwinna evba mu ẹgbẹ. Ya vbe mu arrie owa, bọ vbe deba mwẹ rriọ. I ma de gbe mwẹ, mẹ vbe bẹ, mẹ vbe bẹ, mẹ vbe bẹ, mẹ vbe bẹ. I ka ta o, ọtẹn mwẹ na mu nọ gbe mwẹ, ọtẹn mwẹ na mu nọ gbe mwẹ, ọtẹn mwẹ na mu nọ gbe mwẹ. Mẹ vbe bẹ, mẹ vbe bẹ. Hey! Hospital rre wọn. Hospital rre wọn. No be my belle dey move so. No be my belle dey move so. Eku mọ digba nọ. Eku mọ digba nọ. Ọ na si clean. Isugar na mọ ye uwu wọn. Igini ka wu. If I wu, Imadi go see. If I worry Imadi, Imadi no go come laugh again. Ekuma otigba na. Elebe mwẹ na khin na. Elebe mwẹ na khin na. Mẹ guẹ, mẹ guẹ ọgbọn ye kaka. La sẹria ẹ. My friend, la rẹ mwana. What's on na yi? Ya gọ tẹmẹ. Ko benu ya le vbe a dẹ na vbe owa na. E toilet ọ ya wẹ ru mọ kẹ. Ẹ vba ka vbiẹ ku la owa na. Wa. Ne ekhue rẹ muẹn. Ẹ ti agbo wa wu, u mu ẹlẹdu ya sinu, sinu nu. U mu ewu igunmu yu, wa wẹ wa kun. A ma wẹ evbare kẹkan u gualọ. Wẹ wa gberra ẹdẹ wa mu, wẹ wa kue ne ukpe pada ye ho, u kie ho, u kie wẹ dẹ sinu fan, ọ fo nọ sọ wẹ. Eh? Vbene a wa wọ mwẹ tẹmẹ. Eh? Vbene a ya wa wọ mwẹ. Ẹdẹ na, elu wọn khian vbọ. Wọn khian vbọ. Erriọ sungbe. I na rhie alọ mi fi uwẹ. Ma bẹ agbọn, u rhie alọ mi fi uwẹ. Osanobua zẹ gu ma ye poison agbọn tẹmẹ wa. Wa, erriọ lọ le evba nẹ vbe ẹdẹrọ. Ọ ya mu tẹtẹ ko. Ine egi wa, vbene egi wa rhie evba dance. Ọ na do, ọ wọ hẹn igbe wa na. Ukpẹ vbe lo wọn wo gi, owo ma ki. Ẹ na rhie ukan fi uwẹ a. Owo ma ki, ẹ na rhie ukan fi uwẹ nọ, mẹ ke na ki wọn wo gi. Erriọ nọ. Ọ na vbe a complain. Evba dan ule na, ẹ gbo a ya gbẹgbẹ, ọ hẹn gbẹ. Wẹ ti ya gbẹ gi wa. Rhunmwuda te imẹ biẹ gi wa. Evba dan rẹ wu ma gi wa ba, ọ ti rriọ nẹ, ne ẹko na lọghọ. Urhie ikan fi uwẹ, wọn wo gi, agbọn wẹ ye na. Ọ tie. Eko rhie ni wa yo ra wo wa. Who dey smoke? Jesus. Who dey smoke for my brother? But this is going to be Me no wan go, you know. So let's go. No wonder. No wonder no go egbe na kama wewe. But they dey carry carry. So you na okpo. Ah, ah. So you see the follow follow, you na see okpo. Ẹ wo bi wọrẹ adede na, iwe vbe ọlọghọ ẹ. E dey cost me. Tí wàá mẹ́mẹ́ a? All this thing wey dey do so, I go tell my brother. Lare, lare, sikẹ mwẹ. You wan tell me, lare? Wẹ lare na, mwẹ ne I khian ma wẹ sikẹ mwẹ. Lota ọre ladian. Who you want money with me? Who try me? You know what? Who try me? Sister Lau. Water. Dugie! I'm in trouble. Oh, shut up! You be vagunwe. Saka. Abi ọ̀rọ̀. Who dey di where? Who dey fly where head here? Who dey bust you? Eh? Sister Lau. Who dey soon where when you lieke ladian? Forgive me, please. Who go me na yi? Who don make me me to tag me? What can I can wait? You know where? No worry, forgiveness, please. What one is what time? Time. Time. Sister, where you were you? Where? Don't worry. I saw you. Who dey soon where when you lieke ladian? You dey craze. Sister, you na pampe. Slap your future now. No, tell her. Ihiẹn wẹ ne emwa. Yes, I will sell you out. You dey sell person. Ihiẹn wẹ ne emwa. What love us one mama na? See, they work you. Dugie. They mad. You tell me. Ọtẹn Iwan ri ihiẹn ne rọkpa unu wẹ ẹgiẹgiẹ. Wa yi gue ko hian. Iwinna imẹ ni khin yan. Yi gue ya ko yan. Madam, na my work. Na you take me fit dey waka. Asa ka te ju ọhun. Ye lu emwa na gbọn ma wo fẹn na. Ugbisan! Ugbisan! The great. Eh. You want to tell me? Ya hama ọmwa ni khin. No. Eh, I take all my eva, but you know my mother there. Obi yan ya tete wẹ sẹ. Eh, yan wa tete. Ọ yan wa. Na me be Giwa. Giwa car wash. Giwa pepper soup and Giwa beer. Giwa share, Giwa everything. Eh, owó kọ lọ, eh. Mo ye wọn. Ẹgẹ ne uwa degbere, u gualọ Giwa, ne ọ kue ku. Before we reach for fire, we need to come, you come, you come. You come. U gualọ Giwa. Te gualọ emwa ne ọ yan biẹ ba. Iwa. Iwa. Ọ ghi yan biẹ ba. Iwa ne ọ yan biẹ ba. Ama ma wẹ. Iwa ne ọ ni. Ẹyin bẹ sa. Ọ ghi yan biẹ ba. Lahọ, ye lahọ ọtẹn mwẹ. Mẹ ọ yan ẹse iwinna mwẹ. Mẹ ọ yan ẹse iwinna na. E 1000 u la ẹre. Mẹ ọ yan emwa, e boy mwẹ nọ. Ọ do wẹ, yes, it's a car wash. Gẹ, ọ wẹ na kún ti ẹmwa na. Na, e 1000 u la ẹre, my dear. U la ẹre. Ke, ọvbokhan na, ọ mu mwẹ ni rhia. So, epo na wa tọghe ma mwẹ, iran yan biẹ palọ na. Iran fo. In fact, da mwẹ nuẹn. This is serious, eh? Because iran khama wẹ iran yan emwa, so ẹ na gualọ a dee. Wẹ vbe sua sẹ, a na miẹn bẹ sa, ẹ wẹ vbe ya kha wa do nẹ ẹmwẹ. Ekhue muẹn. Lọyẹ wẹ rre, wa khian rhọkpa, utakọ nu wa eva. Ọ, wẹ wẹ bọ ni fo. Ibẹsa. Ọfo, kene wa zuọ, ibẹsa gele wa nọ. Wa sa su la o. Ke wa. Ọ, ikpe mọ nia, police a rre, a do viọ viọ ẹmwẹ obọ, a wẹ la rre, khian vbe station a di. Ke wa di yi. Egbọn na miẹn o, ke wa. Nene ke wa vbo yi. Ke wa. Ke wa. Ọ gha leke ọkpa, ọ fua, ọ wẹ ne ọ yan car wash na gba na. Iwa, iwa, ọ yan emwa, mọ yan. Iwa, mọ yan emwa na, mọ yan emwa, iwa. Iyọn ọta. Iwa. Iyọn ọta, mọ yan emwa, mọ yan emwa. Epa, e girlfriend mwẹ vbo? Ke uwa ni dan. Awa. Uwẹ girlfriend mwẹ, uwẹ ni dan. Ke uwa diguẹ, diguẹ. I said, diguẹ. Diguẹ, diguẹ. Awa, diguẹ. Epa, baby mwẹ vbo? Ma gana yan. Eh? Mu yan. Ije ma wẹ gbọdọ. Awa bẹ iwa. Epa. Ni dan nẹ. Iwa. Isi mọ ni ma yan. Unu a khama okhuo wọ yan emwa na. A i wẹ ba nia, ya, ya fake, a i wẹ ba nia. E police do viọ gie ọyọnbọ. A wẹ oko khian vbe CID. Epa, I gha de na wu. I gha de na wu. U wa wu fua kan. I wu. U lẹ emwi wu wa ya bọ, I la egbe vbe agbọn. Ọni a de gbe ayọ. Wa rre ra. Ọni a de gbe ayọ. Shut up, shut up, shut up, shut up. Epa, gha khua. Gie khua. Wẹ mẹ babe. Wa di ọkhọ. Epa, wẹ mẹ babe. Agana baby wẹ. Agana is your babe, Giwa. Baba, ọ la wẹ gbe. Iwinna ma rhirhi ya mu ẹ, u wọ yan, u do miẹn okhuo. Nene okhuo wa vbe zua, wa vbe zua. Ọ na fall in my hand. What is that with you? No try am o. Ah, where? Where? Na ore ni eko vbe ya ba sẹ ni aye. In fact, we need to try. Oya ni ehe, ya sẹ gbe ọtẹn mwẹ gbe mwẹ wa gbe. Edugie, imẹ te ya bọ wẹ. Emwi ne ọ tuẹ ru mwẹ, emwi rre uwa, it was too much, you know. The embarrassment was so, so too much. That's trash. I don't take it. Na irẹn ghe embarrass wẹ na, but imẹ rinmwian wẹ na. Lahọ wo, embarrassment ya fẹfẹ ne ọtẹn mwẹ ya mẹ mọ yan. Ya cover egbe mwẹ wọn. Lahọ wo. Nene ọtẹn mwẹ ne uwẹ ta na ghẹ rhie wẹ ghi ye, ye vbe a. Okhuo ni te ya gbe obọ yi gbe gbe wọn gbe. Ọ i gbe ọgbe mẹ, ọgbe iye mẹ, ọgbe, ọgbe, ọgbe mẹ, ọgbe iye mẹ, ọgbe vbe landlord vbe ba ẹre. You mean imẹ wa ya kpa wa ma rhie evbare? Ugbe ugbe mẹ ma wa re. Ma rhie evbare te ima ghi te, ma rhie evbare ẹse. Lahọ wo, wẹ ghẹ wẹ na rre vbe u le evbare ufian ne ima ya fẹfẹ. Edugie, Edugie, de rhunmwuda wẹ mwẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn. I ghẹ forgive wẹ. Wẹ sẹ lahọ. I would have just stay at home on my own without a boyfriend. Lahọ. Just that I love you. I love you too. Dede. Iwẹ wẹ gbe, you know. Ma ya wọ gha van.